Coronavirusimik tunillatsissimassinnaanermut ilimanaatsilittut pasineqaraluartut pingasut tunillatsissimannginnerat ullaaq nalunaarutigineqarmat Hotel Qaqortumi aamma oqiliallaatigineqaqaaq. Taama akunnittarfiup pisortaa unnersiorpoq. Vi ringede op til dem med det samme og fortalte det, og det er selvfølgelig Oqarasuatikkut ingerlaannaq attaveqarfigaagut nuannaartorujussuunerallu soorunami isertorneqarsinnaanngilaq. Coronavirusi pillugu sammisaqangaatsiassaagut, tallimanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Coronavirusip annertuumik tuniluutilinnginnissaa anguniarlugu Danmarkimi killeqarfiit arfininngornermi ullup qeqqanut matuneqassapput. Tamanna ministeriunerup Mette Frederiksenip ullumi tallimanngornermi nalunaarutigaa. Tamatumunngalu atatillugu Islandimiit Kalaallit Nunaannut killeqarfiit aamma matuneqarput. Nappaatit tuniluuttut pillugit ataatsimiititaliarsuup siulittaasua Bjørn Tegner Bay ilisimatitsivoq. Air Greenlandip Islandimiit nunatsinnut timmisartuussineri unitsinneqarniartut Air Greenlandip Kalaallit Nunaanni politiivinut paasissutissiissutigaat. Islandimiilli nunatsinnut timmisartoq missagaluarpat danskisut innuttaasusillit kisimik nunatsinnut isersinnaatitaassapput. Nunallu allani innuttaasullit aatsaat immikkut akuersissuteqaqqaarlutik nunatsinnut iseqqusaassallutik. Islandimiit nunanillu allanit nassiussanik assartuussisoqaqqusaassaaq. Killeqarfiit matuneqarnerini Kalaallit Nunaat Danmarki Savalimmiullu akornanni timmisartuussinernut eqquinngilaq. Tassa naalagaaffeqatigiinni nunat akornanni timmisartuussisoqarsinnaassaaq. Tassa Danmarkimi angalanermut innersuussutit tallimanngornermi sukaterneqaqqipput. Danmarkip killeqarfii arfininngorneq marsip 14-ianiit ullup qeqqanut matuneqassapput. Danskisullu innuttaasullit Danmarkimut isersinnaassapput. Nunanili allani innuttaasullit aatsaat immikkut akuerineqaqqaarlutik iseqqusaassallutik. Danmarkimi killeqarfiit matuneqarnerat aprilip 13-iat ilanngullugu atuutsinneqassaaq. Danmarkimi innuttaasut nunanut allanut pisariaqavitsinnagu marsip 13-ianiit aprilip 13-iata tungaanut angalannginnissaat innersuussutigineqarpoq. Innuttaasullu nunani allani angalasut sukkanerpaamik Danmarkimut angerlarnissaat innersuussutigineqartoq Danmarkimi nunanut allanut ministerip Jeppe Kofodip paasissutissiissutigaa. Nunatsinni inuppassuit sapaatip akunnerani uani aappassaanik oqiliallapput. Inuimmi pingasut Nuummiittut coronavirusimik tunillatsissimasinnaasutut oqartussanit pasitsaaneqartut tunillatsissimanngillat. Inuit pingasut Nuummeersut coronavirusimik tunillatsissimasinnaanissaat pasitsaaneqarmat angerlarsimaffimminniit pingasunngormat aneqqusaajunnaarput. Tamassuma kinguneraa inuit taakku pingasut misissugassamik tigusiffigineqarnerat. Taamaalilluni aamma inunnut taakkununnga pingasunut attuumassutilli 25 aamma mattusimagallarneqarallarput. Nappaatit tuniluuttut pillugit ataatsimiititaliarsuarmiit ullaaq manna tusagassiortunik katersortitsigamik mattussaasut taakkua tunillatsissimanngitsut nalunaarutigaat. Mattussaaqagallartullu tamarmik anisinnaanngoqqipput. Misissorneqartut taakkua pingasut tamarmik coronavirusimik nutaamik tunillanneqarsimanngillat. Isumaqarpunga Kalaallit Nunaanni coronaviruseqartoqanngilaq. Naak coronaviruseqarsorisatut pasineqartut nappaamik tunillatsissimanngikkaluartut inuit allat arfineq-pingasut tunillatsissimanerannik pasineqartut nakorsaanerup KNR-imut ualimut paasissutissiissutigaa. Misissukkat inerneri ataasinngorpat aatsaat paasineqassapput. Inuit pingasut coronavirusernerannik pasitsaanneqartut ippassaq tigusiffigineqarput. Tallimallu misissugassanik ullumi tigusiffigineqarlutik. Der er flere, der er i gang med at blive testet. Arlallit aamma misissugarineqaleruttorput. Taakkunannga pingasut Nuummiittut nakorsaanerup ullaaq nalunaarutigaa. Sinnerisa sumiinneri ualimut paasisinnaasimanngillarput. Tamannalu pissutigalugu inuppassuit angerlarsimaffimminnit maannakkut aneqqusaajunnaaqagallarput. Taakkuli qanoq amerlatiginersut erseqqissumik ilisimaneqanngilaq. Taamaammat peqqinnissaqarfiup nammakkersorpallaarnaveersaarnissaa pillugu Tuniluuttoqalernissaanik pinaveersaartitsineq peqqinnissamut oqartussat maanna ukkatarivaat. På intensivafdelingen, der er Peruluttunut immikkoortortami sisamanik inissaqarpoq. Taakkua saniatigut pisariaqavippat amerlineqarsinnaanerat Henrik L. Hansenip erseqqissarpaa. Coronavirusimillu tuniluuttoqalissappat tamanna ernumassutissaanngitsoq oqaatigaa. Den egentlige begrænsende faktor. Ajornartorsiutigileqatarsinnaasarput tassaassaaq piffissami sivisuumi sulisussaqarnissatta qulakkeernissaa. Naallu nualluummik tunillatsissimasumik qulakkeerinnilluni nunatsinni suli paasisaqartoqanngikkaluartoq tuniluuteqatarnissaata pinaveersaartinniarlugu innersuussutit Naalakkersuisut ippassaq saqqummiussaat atuutilersinneqarput. Vores helt centrale opgave. Qitiusumik suliassarput tassaassaaq innuttaasut akornanni sukkasuumik tuniluuteriasaannginnissaata qulakkeernissaa. Inunnik pasitsaaneqartunik misissugassatut tigusat Københavnimut timmisartumik sapaatiuppat nassiunneqassapput. Ataasinngorpallu ullaap tungaani akissutissiffigineqarnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Coronavirusimik tunillatsissimasinnaanermik ilimanaatilitsut pasineqaraluartut pingasut tunillatsissimannginnerat ullaaq nalunaarutigineqarmat Hotel Qaqortumi aamma oqiliallaatigineqaqaaq. Arnammi inuusuttut marluk Qaqortumut suliaqariartorlutik angalasut coronavirusimik tunillatsissimasinnaanermut pasineqartumik Københavnimiit Kangerlussuarmukarnerminni issiaqateqarsimammata Hotel Qaqortumi mattussaagaluarput. Arnat inuusuttut marluk Danmarkimeersut mattussaaqanissaat pisariaaruttoq paasitinneqaramik nuannaajallassimaqisoq akunnittarfiup pisortaa unnersiorpoq. Vi ringede op til dem med det samme og fortalte det, og det er selvfølgelig ikke nogen Oqarasuatikkut ingerlaannaq attaveqarfigaagut nuannaartorujussuunerallu soorunami isertarneqarsinnaanngilaq. Arnat mattussaaqagaluarlutik ullaaq anisinnaanngortut apersorneqarusunngillat. Sullilluarneqarsimallutillu misigisimasut akunnittarfiup pisortaa oqarpoq. De er ualmindeligt lettet. Nalinginnaanngitsumik oqiliallassimapput. Isumagilluarneqarnertik qujassutigaat tamannalu nuannaarutigisorujussuuara. Tikeraartumik aamma allat anivallaarneq ajortut taamak pineqartarput. Arnalli inuusuttut sivisunerusumik Qaqortumiittussaagaluarlutik isiginiarneqalersimanertik nuannarinagu angerlapallannissartik aalajangiussimavaat. De har ændret deres rejse, sådan så de rejser hjem i morgen, altså hele vejen til Danmark. Angalanissartik allanngortillugu aqagu Danmarkimukarlutik angerlassapput. Tusatsiakkat eqqumiitsut oqaluuserinninnerillu pisimapput. Tamannalu ajuusaarutigaara. Inuimmi oqaloqatigisassaraluisa oqaloqatigerusukkunnaarsimavaat tunillatsissimasinnaanerinut pasineqaleraluarnerat pissutaalluni. Pisorli Hotel Qaqortumi aamma aatsaat misigineqartoq ilinniutaasoq Tim Riis naliliivoq. Alt det der med rygter kan vi ikke bruge til noget. Og vi har været gode til at forklare både personalet. Tusatsiakkat allallu atorsinnaanngilagut, sulisugut ulluinnarni qanoq periuseqarnissaanik nassuiaaneqarluarsimapput. Peqqinnissaqarfimmi oqartussaasut peqatigalugit qanoq iliorsinnaanerput qanorlu iliorsinnaannginnerput pillugu paasiniaasimavugut. Mattussaaqagaluartut tikeraallu aamma allat susoqarnersoq pillugu ammasumik oqaloqatigilluarneqarput. Nualluut toqqutaasinnaasoq coronavirus pillugu paasissutissat mianersorfissallu aamma akunnittarfimmi takussaalersimanerat maluginiagassat ilagaat. Vi skal bare gøre det ordentligt og korrekt. Peqqissaartumik eqqortumillu iliuuseqassaagut aamma maleruaqqusat malillugit ingerlagutta ajornaquteqanngitsumik aniguilluarsinnaavugut. Taava nutaarsiassat naatsut aamma coronavirusimut tunngassuteqartut saqqummiutissavagut. Kommuneqarfik Sermersooq, Kommune Kujalleq, Qeqqata Kommunialu innuttaasunik kiffartuussivinnut ornigulluni saaffiginneqqusiunnaarput. Taamaammat saaffiginnissutit tamarmik mailikkut, oqarasuaatikkut imaluunniit qarasaasiakkut immersuinikkut pisalerput. Tamanna coronavirusimik tunillaassuinissamik pinaveersaartitsisoqarneranik tunngaveqarpoq. KNR Danmarkimut nunanullu allanut nunattalu iluani aallakaatitassiorluni sulinermullu atatillugu angalanerit coronavirus pissutigalugu maannamuugallartoq marsip 31-ata tungaanut unitsippai. Tamatumalu kingorna naliliisoqarumaarpoq. Taamaalilluni Avannaata Qimussersua ilaatigut aallakaatinneqartussaajunnaarpoq. Nunatsinni sisoraaserluni oqilaniunnermi pissartanngorniunnerit Aasianni ukioq manna ingerlanneqartussaagaluaq taamaatiinnarneqarpoq. Taama sisorartartut kattuffiat sisoraaserluni oqilaniuttartut sinnerlugit siulittaasup tullia Flemming Enequist tusagassiuutinut allappoq. Timersornerit allat aamma soorlu futsalimi GM-eqarnissaa marsimi, aprilimi maajimilu pisussat piffissami killiligaanngitsumik taamaatiinnarneqarput. Pineqartullu tassaapput U15-nukappissat, U18-nukappissat, arnat aamma angutit, kiisalu angutit utoqqasaat pissartanngorniunnissaat. U18-ivissat pissartanngorniunnissaat isiginnaartoqarani ullumi tallimanngornermi ingerlanneqarpoq. Dronning Margrethe 80-iliinissaminut atatillugu aprilimi pisussami pilersaarutigisani tamaasa taamaatippai. Kunngikkormiullu tamarmik pisortatigoortumik suliassaralui tamarmik unitsinneqarallarput. Coronavirusip nunatsinni siaruannginnissaa pillugu nunatsinni avammut avataaniillu angallassinerit pisariaqanngitsut unikaallatsinneqassasut Naalakkersuisut sisamanngormat inassutigaat. Air Greenlandimit bilitsit allanngortissinnaanngitsut piffissami aalajangersimasumi ataasiarluni allanngorteqqusaalerput. Disko Linemiit bilitsit utertissinnaanngortippaat. Uiloq Mathiassenip USA-mi arpattussanut peqataajartornissaraluani taamaatinneqarmat sapaatiuppat timmisartornissaraluani unitsiinnartariaqalerpaa. Sapaatiuppat tassa ullut marluk qaangiuppata angalanissaraluara unitsittariaqarpara nalullugu qaqugumut kinguartissanerlugu. Aammami naluarput coronavirusimut ernumaneq qaqugu peerutissanersoq. Uiloq Mathiassen allanngortinneqarsinnaanngitsumik bilitseqarpoq. Ulluni marsip 12-aanniit aprilip 20-ata tungaanut angallavissanut bilitsit Air Greenlandimiit allanngortinneqarsinnaalerput. Aallarfissatta ullua alla akisuneruppat akit nikingasut akilertariaqarpagut, akikinneruppalli nikingassutaasut Air Greenlandip utertissinnaanagu. Bilitsimik allanngortissinnaanngitsumik bilitsillit bilitsi aningaasanngorlugu tiguneqarsinnaannginnera pillugu Air Greenlandimi attaveqarnermut pisortamut Masaana Egedemut apeqqutigigatsigu bilitsit allanngortissinnaanngitsut ataasiarluni allanngortissinnaanngortinneqartut neqeroorutigalugu nassuiaatigaa. Air Greenlandimit angalasussat bilitsiminnik allannguinerisa kingunerisaanik timmisartukkut angallassinermut sunniuteqarsinnaavoq. Bilitsinik pisisartut ikilissagaluarpata, uagut aamma naleqqussassuugut, taamaalilluta aamma angalanissat ikilissallutik. Nunatsinni angallassisut allat, tassa Disko Line, sullitatik bilitsinik pisisimasut bilitsit aningaasanngorlugit utertissinnaalersippaat. Disko Linemiit aalajangersimavugut angalanissaminnik taamaatitsiinnarusuttut tamarmik akileraarutitaqanngitsumik taamaatitsiinnarsinnaasut. Disko Linemi ilaasussaagaluit ulluni makkunani taamaatitsiinnartut qanoq amerlatiginersut suli kisitsisaatigineqanngilaq. Kisianni malugereerparput ippassarninngaanniit ullumimut aqaguagumullu taamaatitsiinnartut arlaqartut. Angalanissaminnik taamaatitsinerit Disko Linemut qanoq kinguneqarsinnaanersut suli naatsorsorneqanngilaq. Maannakkut oqaatigisinnaanngikkallarpara uumap qanoq sunniuteqarumaarnera aamma apeqqutaagami pisariaqanngitsumik angalaqqusinnginnerup qanoq sivisutiginissaa. Disko Linemit angallannerup akulikissusaanik appaaniarluni suliniuteqarniarpoq. Illoqarfiit nunaqarfiillu tikittakkat akuttunerusumik tikinneqarsinnaassallutik. Kalaallit Danmarkimi efterskolertut efterskolit sapaatip akunnerini marlunni matoqqanerini angajoqqaarsiarigallartakkaminniissinnaanngikkunik Namminersorlutik Oqartussanik akiliunneqarlutik nunatsinnut angerlarallarsinnaapput. Ilinniartitaanermut naalakkersuisuugallartoq Karl Frederik Danielsen tusagassiortunut katersortitsinermini ullumi taama nalunaarpoq. Taannalu angerlartigallarsinnaaneq aamma Namminersorlutik Oqartussaninngaanniit akiliunneqarsinnaavoq, akiliunneqartussaavoq. efterskolillu ammarpata taava aamma atuariartoqqinnissaannut aamma akiliinissaq aamma taanna pisussaaffigaarput. Kisianni aallaavittut kaammattuutigaarput tassa Danmarkimi efterskolertut uku angerlarallarfigisartagaat weekendini taakkununnga ullut 14 taakaniikkallassasut ullut 14-iinnaammata. Kalaallit Danmarkimi efterskolertut 233-upput. Taakkunanngalu 200 angajoqqaavi attavigineqareersimasut Naalakkersuisup ilanngullugu oqaatigaa. Efterskolertuuteqaruit ilinniartitaanermullu naalakkersuisoqarfimmit attavigineqarsimanat naalakkersuisoqarfimmut oqarasuaatit attavissat marluupput. Tassaallutik 34 67 54 imaluunniit 34 67 55, tassalu 34 67 54 imaluunniit 34 67 55. Piffissaq kingulleq sulilumi massakkut inuppassuit inuunerannik allanngorpoq. Nualluutip nunarsuaq tamakkerlugu sujaruaakkiartornera inuit ernummatigaat. Pisunut malinnaaqqissaarpugut innersuussutigineqartullu malillugit. Nuummi naapitatta ilaat ullumi taama oqarpoq. Inuit qanippallaannginnissaat innersuussutinut ilaammat inuit qanippallaarnaveersaarpagut, aammali innersuussutaasunut ilaasoq, tassalu nualluummik akiuiniarluni eqqiluisaarneq, maani Nuummi kalaaliaqqami malippaat. Tassa soorunami mianersussaagut. Tamaani aamma mianersoqaagut imaattumik piiniartorpassuusarami aqqulaartut tamaanga. Naalakkersuisuniimmi innersuunneqartut malippaat. Suumiit asallugit makkunut tamaasa asatsitersuut tamakku bakteeriat attorsinnaasat tamaasa salittarpagut. Salittalernikuuagut. Naapitattalu allat nualluut ernummatigaat. Soorunami tupannarpoq. Aatsaammi aamma misigigatsigu taanna nunarsuaq tamakkerlugu ernumarrattut. Taava tassami ernumanarpoq. Annilaanganarpoq soorunami. Suu, ingasammik manna ukioqalereerluni. Taavalu sanngiittortavut ilaa. Mianersoqaanga. Assut mianersornaqaaq. Iluamilluunniit aninissara kajimigerpiarneq ajoralivarpara. Ernumasullu pisunut malinnaalluaqqissaarput. Naalakkersuisut pisortat oqaaserisartagaat fjernsynimi aviisitigut malinnaaffigivagut taamaasilluta mianersoqqussutaat tusarnaarniarlugit taavalu uippallernaveersaarluta. Tuniluuttoqarnissaalu pinaveersaarlugu eqqiluisaarneq pisarnermit eqqumaffigineqarneruvoq. Tassa errukulaarneq taamatut taakku maleqqusaasut ilaa. Pisumik quigama, asukkima, inuit akornanniikkima, kisianni kuniorteqattaartarnera taanna mamiagilaarpara. Tassami spritsinik pisiortorpugut qaqorsaatinik ekstranik pisilaarluta. Ernutarput assai asaqattaaqqunissaa. Tassa tamakkua mianersuunneruvagut. Tarnip pissusaanik ilisimasalik Naja Lund Kielsen ualimut pulaartigaarput. Aatsaaginnaq ilanngutassiami takuagut innuttaasut ernumarrattut ilaallu annilaangallutik. Qularnanngitsumik inuppassuit ulluni makkunani coronavirusip eqqartorneqangaatsiarneranni taamaapput. Sooruna nappaat tuniluuttoq allanut sanilliullugu soorlu TB-kkunnuk taamannak ernumatitsitigisoq aperigama ima akivoq. Una ilimagivara peqqitaasut suminngaanneerfianinngaanniit nappaat siaruarterneq sukkanermik. Taavalu nunatsinnut taamatut ernumassiteqartoqalernera apuussimasinnaaneranik ernumasut sukkanermik. Taavalu nutaarsiassatigooqattaarneq malinnaaffigineqarnera aamma annertugami. Ernumaneq suut ersiutigisarpai ernumavallaalersimagaanni? Ernumaneq takussutissaasoq inuttut uagut toqqissisimanngikkaangatta. Arlaatigut ernumassiteqartarpugut arlaatigut susoqarsimagaangat massakkut tusaaqattaakkagut malillugit tassa nappaassuaq siaruarnera sukkasoorujussuuvoq. Taakkulu aamma toqqissisimajunnaartitsisarput uagut inuttut. Ernumavallaarnianngikkaanni ernumanarpoq kisianni ingasaallugu ernumavallaarnianngikkaanni inuk nammineq qanoq iliorsinnaava? Tassa uagut tusarnaarnissarput ukua peqqinnissaqarfinninngaanniit siunnersuutigineqartut, paasissutissallu tuneeraaneqartut, pingaaruteqartaat tusarnaarluarnissaat. Taavalu sumiiffiit taakkua nappaammik eqqigaasut soorunami aamma malinnaaffiginissaat pingaaruteqarpoq. Eqqiluisaarnerillu taakku siunnersuutigineqartut aamma soorunami uagut inersimasut akisussaaffimmik tigusilluta taakkua malinnissaat. Tassa meeqqat aamma ernumanissaat eqqartorneqangaatsiarpoq. Meerartagut ernumavallaartikkumanagit imatut uippallertinnianngikkutsigu qanoq iliorsinnaavugut? Meeqqat siullertut pingaaruteqarpoq paasinissaa suut ilisimaneraa taanna nappaat pillugu. Meerarpassuit massakkut aamma Facebookeqarput. Assigiinngitsullu aamma internettikkut iserfissat ilisimalernikuullugit. Taamaakkami tusarnaarnissaa meeraq suut ilisimanerai. Taavalu suna immaqa ernumassutigisinnaanera arlaatigut ernumassutiteqarpat meeraq. Taakkua eqqarsaatit ernumassutillu uagut inersimasut tusarnaarnissaa pingaaruteqarpoq. Kisianni aamma paasititsinitsinni fakta taakkua suut peqqinnissaqarfinninngaanniit paasititsiffigineqarpat taakku eqqartoqatiginissaa ilisimasaa aallaavigalugit aamma taakkua paasissutissat eqqortut aamma paasitinnissaa. Saniatigullu aamma soorunami neriuumik tunisisinnaanissaq meeqqamik pingaaruteqartorujussuuvoq. Nappaammik eqqugaasimagaluarluni aamma peqqissisoqartarmat. Taavalu taanna massakkut piffissaq ingerlasoq tuniluuttumik nunarsuarmi siaruatsoq unikkumaarmat siunissaq eqqarsaatigalugu. Taanna pingaaruteqarpoq meeqqanik aamma paasitinnissaa. Qujanarlu takkussinnaagavit. Illillu. Naak nunatsinni coronavirusimik ilumut tunillatsisimasoqarnersoq suli paasineqanngikkaluartoq nualluummik tunillaanaveersaassagaanni tunillatsernaveersaassagaanniluunniit qanoq iliortoqartariaqarpa? Aamma tunillatsissimagaanni suut ersiutaasarpat? Tamanna paasiniarparput. Nualluut coronavirusi covid-19-imik taaguuteqartoq nualluutaavoq nutaaq. Nualluummi aatsaat inunnit atugaasoq Kinami decembarip naanerani paasineqarpoq. Misissuinerillu takutippaat nualluummik tunillanneqarsimanermi ersiutaasartut takussaanerpaat tassaasut quersorneq, kissarneqarneq kiisalu anersaartorniarnermi ajornartorsiorneq. Taakku saniatigut nualluummik coronavirusimik tunillanneqarsimasut puakkut nuammik nipititsinermik ersiuteqartarput, panertumik quersortarput ilaallu anernikilliortarlutik. Qanorliuna nualluut coronavirus tuniluuttartoq? Nunatsinni nakorsaaneqarfik najoqqutaralugu nualluut inummiit inummut tuniluuttarpoq. Tangajornikkut quersornikkullu kuseriarneeqqallu silaannakkut siaruaattut aqqutigalugit tuniluuttarpoq. Imaluunniit assaat nuattaqartut toqqaannartumik attornerisigut tunillatsittoqarsinnaavoq. Taamaammat inuit amerlasuut katersuuffiini assamminnikkut quersornermi tangajornermilu kuseriarneeqqatigut silaannarmut siaruaattutigut tuniluukkajuppoq. Nualluummik coronavirusimik tunillatsissanngikkaanni qanoq pinaveersaartinneqarsinnaava? Assat asakulanissaat assannullu bakteriaajaat spritsi atorneqassasoq Nunatta Nakorsaaneqarfiata innersuussutigaa. Quersornermi assaat quersorfiginagit ikusivit peqittarfianut, talinnut imaluunniit kakkissarfinnut ataasiartakkanut quersornissaq innersuussutaasunut ilaavoq. Aamma maanngaannaq qisertoqartannginnissaa innersuussutigineqarpoq, qisermi tunillaanermut peqqutaasinnaammat. Ulluinnarni inunnik naapitsinermi aamma atugarilluakkagut, tassalu assammiineq, eqitaarineq kiisalu ersakkut kunissinerit unitseqquneqarput. aamma angerlarsimaffimmi suliffimmilu eqqiluisaarneq kiisalu inuppassuit akornanniinnaveersaarnikkut tunillatsinnissaq pinaveersaarneqarsinnaavoq. Naalakkersuisut coronavirusi pillugu oqarasuaatikkut e-mailikkullu saaffiginnittarfimmik pilersitsipput. Coronavirus pillugu apeqqutissaqaruit oqarasuaat 801100 ullut tamaasa nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit ualikkut sisamat tungaanut sianerfigineqarsinnaavoq. E-mailikkullu corona@nanoq.gl-imut aamma apeqquteqartoqarsinnaalluni. Saaffiginnissutit peqqissutsimik tunngaveqarlutik ilinniarsimasunik akineqartassapput. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigerusutagut. Coronavirusi pillugu nutaarsiassat allat knr.gl-imi atuarneqarsinnaapput. Sapaatip akunnera naalluarisiuk, ajunnginniarisilu.